Wel, ar ôl wythnosa o waith paratoi, mae Eisteddfod ag ar y glas 2026 ar fin cychwyn. Felly dyma'r amser perffaith i fapio Eisteddfodau Cymru. Dwi wedi creu map rhyngweithiol yn mynd efo'r fideo yma, mae'r link ar y sgrin wan. O ran yr Eisteddfod Genedlaethol, mae'r map yn dangos 73 lleoliad sydd wedi cynnal 163 Eisteddfod, gyda'r cyntaf yn Aberdâr yn 1861 a'r olaf yn Glantwymyn yn 2027. Caernarfon sydd wedi cynnal y genedlaethol fwyaf efo 10 ymweliad. Wedyn mae Abertawe, Caerdydd, Wrecsam a Bangor wedi chynnal i 7 gwaith. O ran siroedd, mae'r genedlaethol wedi ymweld â Gwynedd 30 gwaith, gyda Chaerfyrddin efo 13 a Dimbych efo 12 ymweliad wedyn. Dim ond un waith mae'r genedlaethol erioed wedi bod yn Torfaen, gyda Blaenau Gwent, Caerffili, Merthyr, Pen y Bont a Sir Fynwy wedi chynnal yr Eisteddfod 2 waith. O ran Eisteddfod yr Urdd, mae'r map yn dangos 93 Eisteddfod mewn 65 lleoliad, gyda'r cyntaf yn Corwen yn 1929 a'r olaf yng Nghaernarfon yn 2028. Caerdydd sydd wedi cynnal yr Urdd fwyaf efo 6 ymweliad, wedyn mae Machynllath, Caernarfon, Caerfyrddin, Abertawe a Rhythun wedi cynnal yr Urdd 2 gwaith. Fel yr Eisteddfod Genedlaethol, Gwynedd sydd wedi cynnal yr Urdd fwyaf gyda 15 ymweliad, wedyn Caerfyrddin efo 10 a Powys efo 9. Di'r Urdd erioed wedi ymweld â Torfaen, Blaenau Gwent na Sir Fynwy. Ond dim just yng Nghymru mae'r Eisteddfod wedi cael ei gynnal. Mae'r genedlaethol wedi bod yn Lloegr 9 gwaith, wedi bod yn Lerpwl 2 gwaith, Birkenhead 2 gwaith, gan gynnwys Eisteddfod y Gadar Ddu, ddwywaith yn Llundain ac unwaith yn Gaer. A dyna ni, os da chi'n mynd draw i'r Eisteddfod, enjoywch, ac os da chi'n cystadlu, pob lwc.